Kalau mesin cuci kalian tuh kotor, banyak kerak di dalamnya, kalian tuh bisa pakai Triple Queen bubuk pembersih mesin cuci yang satu ini. Bubuknya oke banget buat ngilangin sisa-sisa kotoran, jamur atau kerak yang menumpuk nih di dalam mesin cuci. Cara pakainya gampang ya, kalian tinggal tuang, terus nyalain mode cucinya, terus udah deh biarin bubuk ini bekerja. Mesin cuci kamu tuh jadi bersih lagi, kayak baru, oke banget, bebas dari kuman dan bau. Jadi baju yang kamu cuci bersih maksimal dan wangi ya, gak ada apek-apeknya. Yuk jangan biarin kotoran di mesin cuci kamu tuh menumpuk dan bikin baju kamu gak bersih. Segera cek keranjang kamu yang di bawah ya dan dapatkan bubuk pembersih mesin cuci yang satu ini sekarang juga.